Ntawm no uas yog kev khaws tsaug, ib tug tib neeg twg yog tias daj daj ntseg, tsaug tsaug tes tsaug tsaug taw, nkees nkees, ua dab tsi los tsis xav ua kiag li ces muab tus qaib no coj los khaws tsaug rau noj ces yuav ua rau rov qab nquag tuaj, ntsej muag tshiab tuaj, noj mov qab los dua. Kev khaws tsaug seb yuav siv cov lus li cas, nej npaj siab mus mloog na. Pib tau. Kuv ua no yog ib tug laus, kuv qhia tej me tub me nyuam, tsam lawv laus lawm lawv tsis paub mas, qhov yog muab ib tug qaib coj los khaws tsaug no mas yog qhov tsaug tsaug tes tsaug taw, mas yog tias qhov tsis muaj zog nkees nkees, thiaj li muab ib tug qaib coj los khaws tsaug rau kom qhov muaj zog, kom mus nce toj kom muaj zog, hais kom muaj zog mas muab tus qaib coj los khaws tsaug rau. Kuv nim no khaws nyab tub no tiam sis nws qhov me ntsuj duab ntsuj plig, ntsuj duab ntsuj hlau, qhov me ntsuj tes ntsuj taw, nyuj caab nyuj kaus, ntsuj duab ntsuj ceg, qhov tsis puab duab tsis puab cev los kuv muab tus qaib no nim no ntuj koj paub ntuj hu koj pom. Koj yuav mus raws kom tau nws me ntsuj duab ntsuj hlau los mus raws kom tau nws me nyuj caab nyuj kaus ntsuj tes ntsuj taw, ntsuj qaib ntsuj noog, mus raws kom tau nws ho 12 tug me ntsuj duab kom los thij tshua, 12 tug ntsuj hlau kom los thij nkaus. Yuav mus raws kom tau nws ob tug me ob plig ntsej plig muag ob plig tes plig taw tiam sis mus raws kom tau nws ob me ntsuj duab ntsuj ceg tiam sis kom los thij los tshua ntawd tiam sis kom los puab duab puab cev ntawd tiam sis. Nws ob nim no ob me ntsuj duab ntsuj hlau ob qaug yees mus rau qhov nim no kev, nim no qaug zog qaug zis ob kev, ob tsaug tes tsaug taw lawm los ob no kom tus qaib no tiam sis ntuj kag koj paub ntuj hu koj pom tiam sis koj yuav mus raws kom tau ob mus, yuav mus ob nim no ob muab nws, yuav mus txhawb kom tau nws me ntsuj duab ntsuj hlau nyuj caab nyuj kaus ntsuj tes ntsuj taw ob ntawm tuaj txog kev qaug zog yim txog kev qaug zis os. Tuaj txog kev ob nim no qaug niaj yim txog kev qaug xyoo kom nws me ntsuj duab sawv tsaws ntsuj hlau kom sawv hlo nws sawv yees mus rau ob kev ploj kev tuag kev mob kev nkeeg ob kev pom kev ntsoog lawm koj ncauj nyias ncav taws mus txhawb kom sawv, nyuj nyias ncav taws mus theeb kom sawv hlo. Nws sawv yees mus rau qhov nim no kev, qhov nim no puv niaj puv xyoo los koj qhov nim no mus ncauj nyias ncav txhawb kom sawv, nyuj nyias ncav koj mus txhawb kom nto. Ua nws sawv yees mus rau ua nim no tuaj txog qhov kev qaug zog yim txog kev qaug zis lawm tiam sis koj mus muab koj qhov nqaij koj tawv mus qhov nim no xam rau nws nqaij nws tawv, koj muab koj tso koj ntshav mus xam rau nws tso nws ntshav. Koj muab koj siab koj ntsis coj qhov mus xam nws siab nws ntsis, koj muab koj raum koj plawv koj plab koj hnyuv mus xam nws siab nws ntsis, nws raum nws plawv nws plab nws hnyuv, koj muab koj tes koj taw mus xam rau nws tes nws taw tiam sis koj muab koj cuaj lub zog nyiaj mus xam kom tau rau nws cuaj lub zog nyiaj, yim lub zog kub mus xam kom tau rau nws yim lub zog kub ntag tiam sis mas ua kom tseev kom nws qhov me ntsuj duab ntsuj hlau ntsuj duab ntsuj ceg mas raws lees los rov los puab duab qhov raws los rov qab los puab cev ntawd tiam sis nws qhov sawv yees mus rau qhov nim no kev puv niaj puv xyoo puv hnub puv nyoog os. Lawm los qhov nim no kev qaug zog qaug zis lawm los koj ncauj nyias ncav koj mus theeb kom sawv, nyuj nyias ncav theeb kom sawv hlo. Mas koj yuav muab koj nqaij koj tawv os, koj nqaij koj ntshav mus xam rau nws nqaij nws tawv nws nqaij nws ntshav tiam sis koj muab koj tso koj ntshav koj siab koj ntsws qhov mus xam rau nws os, rau nws ntshav nws siab nws ntsws os, koj muab koj raum koj plawv koj plab koj hnyuv mus xam nws siab nws ntsws, nws raum nws plawv nws plab nws hnyuv ntag tiam sis os. Txhawb kom nws cuaj lub zog nyiaj mas kom sawv tsees os, nto plaws yim lub zog kub kom sawv hlo nto plho ntag tiam sis kom nws os nim no nce toj mas kom tsis roj nqis hav, kom tsis ntshaus raws nce toj mas kom muaj zog nqis hav kom muaj zog ho ntag. Ua nws os cov me ntsuj duab ntsuj hlau os ntsuj duab ntsuj ceg mas kom rais lees los puab duab, kom rais lees los puab cev ntag tiam sis ua nws cuaj txoj kab yim txoj kev lawm koj mus raws kom tau os, tas nws cuaj txoj kev qaug zog qaug zis lawm koj mus raws kom txhij cov mus ua theeb kom tau tas tiam sis kom nws os cuaj txoj kab los koj mus theeb kom tau sawv tsees los tas os, yim txoj kev lawm koj mus theeb kom tau sawv tsees los puab me ntsuj duab ntsuj hlau los puab cev ntag tiam sis koj yuav mus raws kom tau nws me ntsuj duab kom los txhij txhua, ntsuj hlau kom los txhij nkaus, me nyuj cab kom los txhij tag ntag tiam sis os. 99 txoj kab los koj mus theeb mus tsa mus theeb mus ncaws kom tau nws me ntsuj duab ntsuj hlau nyuj cab nyuj kaus ntsuj duab ntsuj, yog me ntsuj tes ntsuj taw kom rais lees los puab duab rais lees los puab cev ntag tiam sis os nws yog ua nws mus rau qhov nim no kev mob kev nkeeg kev ploj kev tuag kev ntxhab kev ntsuag los koj ncauj nyias ncav mus theeb kom sawv, nyuj nyias ncav mus theeb kom sawv hlo. Koj muab nqaij koj tawv mus sam rau nws nqaij nws tawv, koj muab koj roj koj ntshav mus sam rau nws roj nws ntshav, koj muab koj siab koj ntsws koj raum koj plawv mus sam rau nws siab nws ntsws nws raum nws plawv nws plab nws hnyuv ntag tiam sis os kom nws 99 lub zog nyiaj kom sawv tsees los txhij 88 lub zog kub kom sawv hlo los kom txhua ntag tiam sis os kom nws me ntsuj duab kom los nyob puab duab ruaj nreb, me ntsuj hlau kom los nyob puab ceg kom rau nkaus ntag tiam sis os. kom nws me ntsuj duab los txhij txhua ntsuj hlau los kom txhij nkaus, kom nws me nyuj cab los kom txhij txha, tiam sis los nyob puab duab kom ruaj nreb, puab cev kom ruaj nkaus ntag, tiam sis kom nws nyob luag ntxhiv, kom nws los nyob ruaj nreb zaum ruaj ntua, tiam sis khov kho cuag ncej zeb, khov kho cuag ncej tsua, kom nyob luag ntxhiv mas kom zaum luag huas xwb ntag lauj. Thaum muaj tiav li ntawd, khaws tsaug tiav li ntawd ces tus qaib no ces qhab tos tau mus tsuas yog tias muab coj mus tua, es tua tau ces muab coj mus hau rau tus tib neeg thiaj tias nws rau qaug zog ntawm noj. Thaum koj coj mus hau yog tias koj muaj tshuaj qab los, los koj xa maj muab coj los tsaws nrog tus qaib, ho yog tsis muaj los yeej tsis ua li cas, yeej siv tus qaib li ntawd xwb. Tab sis mas qhov tseem ceeb tshaj thaum tus qaug zog ntawm noj tus qaib no ces tsuas yog nws tib leeg noj xwb, tsis pub leej twg nrog nws noj ntxiv li, nws tib leeg noj xwb. Thaum noj tas lawm ces khaws cov pob txha thiab cov plaub tsis pub pov tseg, muab ntim hnab yas, nws tsuas muaj ib qhab tos tau mus ntxiv. Nej thaum noj tus qaib tag mam li rov qab thaij qhab tos toj ntawd mus seb yuav siv li cas yom. Li no, thaum ua tus qaib siav los ces muab coj los rau tus neeg uas nws tsaug tsaug tes tsaug tsaug taw ntawd noj, tib leeg noj xwb na. Nkauj nyab tshiab lawv los txog lawv tsis qab los li, xyov yog txaj muag tsis qab los li ces muab qaib coj los khaws tsaug rau noj kom ho qab los, tsis txhob yuag yuag lawm, txhob daj daj ntseg. Tej tus me qaib no ces yus tib leeg noj xwb, tib pluag thiab xwb na. Noj mas khaws cov pob txha, txhob muab pov tseg cov pob txha koj, muab ntim lub hnab, yog muab xyaw rau cov plaub thiab cov niag plab hnyuv quav yus muab hlob ntawd na. Tag kis muab coj mus faus, faus qhov twg no txiv? Tag kis coj mus faus nrad kev tshuam. Coj mus faus nrad mas nws yeej tsis muaj nws ib zaj lus hais thiab os. Noj tsuag tsuag mas tuav kiag tus ncej puab noj soj. Yom, peb ces peb tsis laib noj ces peb laib saib xwb lauj. Kev noj kev haus kua. Qhov ntawm no yog txoj kev ncaim. Txoj kev sib ncaim no yog ib qho koj yuav coj cov plaub qaib tuaj mus faus rau. Thaum koj yuav faus ces koj hais raws li cov lus yuav hais nram ntej no na. No ces ua tus qaib khaws tsaug no ces mus txog ntawm kev tshuam, ces khawb tau lub qhov ces yog muab cov plaub qaib tso rau hauv lub qhov ces tus koj tus qaib no nyob hauv. Koj nyob ntawm kev tshuam no, nyuj tuaj los koj thov nyuj cuaj lub zog nyiag yim lub zog kub. Ua sam rau nws cuaj lub zog nyiag yim lub zog kub. Tsheb tuaj los koj thov tsheb cuaj lub zog nyiag yim lub zog kub, sam rau nws cuaj lub zog nyiag yim lub zog kub. Ua kom nws cuaj lub zog nyiag kom puv ntoob, yim lub zog kub kom puv nkaus cuaj lub zog nyiag. Nws nce toj mas kom zog loj nqis hav kom zog nchav, nce toj tsis ntshau roj nqis hav kom tsis ntshau raws ntag. Ua neeg tuaj los koj thov neeg cuaj lub zog nyiag yim lub zog kub, neeg tuaj los koj thov neeg zog, nyuj tuaj los koj thov nyuj zog, dev tuaj los thov dev zog, npua tuaj los thov npua zog, cuaj lub zog nyiag yim lub zog kub. Ua sam rau nws cuaj lub zog nyiag yim lub zog kub kom nws cuaj lub zog nyiag mas kom puv ntoob, yim lub zog kub kom puv nkaus nws. Nce toj mas kom tsis ntshau roj nqis hav kom tsis ntshau raws ntag, nce toj mas kom muaj zog tsis nqis hav kom muaj zog hov. Mas koj yuav mus thaiv nws me ntsuj duab ntsuj hlau ntsuj duab ntsuj plig ntsuj tes ntsuj taw kom rov los puab duab kom ruaj nreb puab cev kom ruaj ntua ntag. Kom nws nyob khov khawv cuag caj zeb khov kho cuag caj tsuas, kom nws nyob luag ntxhiab zaum luag tus ntag lauj. Thaum koj yuav hais cov lus no mas koj yuav tsum khawb tau lub qhov zoo zoo ntawm kev tshuam ntawd ces koj mam li muab cov plaub qaib tso rau hauv ces koj hais cov lus ntawd rau. Koj hais cov lus ntawd tag rau ces koj mam li muab cov av coj los npoog cov plaub qaib muab faus zoo tseg li ntawd. Tab sis tshwj xeeb tshaj plaws koj yuav tsum tuaj mus ntxov thaum tsis tau muaj ib tug tsiaj tug txhu los ib tug neeg twg tuaj mus hla ntawm txoj kev tshuam ntawd li os. Qhov uas kuv thaij tsis laib ntawd mas twb yog tag kis no kuv txiv tuaj mus ntxov dhau lawm 3 moos xwb ces kuv txiv twb tuaj mus faus lawm ces tsaus ntuj thaij tsis laib. Kuv thiaj los thaij txoj kev tshuam thaum nruab hnub no rau nej paub hais tias muab coj mus faus li cas rau ntawm txoj kev tshuam. Qhov no kuv txiv tau hais tseg tias tus hlob tus yau leej twg los yeej ua tau tag nrho, siv cov lus no thiab uas coj los ua xwb ces yeej tau. Ib tug qaib khawv tsaug no mas yeej zoo npaum nkaus li ib thaj neeb kho no. Yog tias koj muaj ib tug neeg twg nws pheej tsaug tsaug tes tsaug tsaug taw los yog tias noj mov tsis qab, ua dab tsi los pheej ua tsis tsheej zoo li lub zog pheej tsis los li na, ces koj tsis txawj neeb ces koj yuav tsum muab ib tug qaib khawv tsaug kom txaus nws noj ib pluag xwb, txhob muab tus loj loj thiab, muab ib tug qaib kom txaus nws noj ib pluag coj los khawv tsaug ib yam no xwb. Leej twg tau mloog lawm los ho coj mus siv pab nej tus kheej thaum uas nej mus nrhiav tu tsis laib npua los ua neeb kho los yog hais tias mus nrhiav tsis tau txiv neeb ces yus ua yus tej qhov yooj yim, yus ua yus tus kheej xwb los yeej tau. Ces muab coj mus khaws cia tau siv na.